Сахасрин информационный биринг рот, магнай колгастык сюрюнсонунтан. Сахасрин социальный солталах объектерин интернет Кёхолбурга федеральный кахнаттан 1,5 миллиард тырлына. Бүрттө сылгы соботугар сайыны бир күн халтай аспат отчеттарга билген үлі көстер көйер. Бүлі луғығар сираха бұйылда өлгі мұнан олық доқтор күхіңі қағастырын бұлынарға хачалар. Саха сирегер цифровизация хайдыта атын регионлары кітта бір тәне хардылыр кыға берер етенне ұрақ ұғық сатар сердерге сығыннақ кығалғаны бұхарарға төхі көз болыр. Онуға тұстақ сорукчуғастағы халарға олықтақ оны федеральны бұласын ер тұрар. Бұтығынан регионлар екерділарнағы сыпыра сайдытын лидердері сүбе мұнях кәмегер Илдархан етіндерді. Қаңаласқа баратурар тәрәхінге 200 кәрінге кейі күттар, манна білет әбіттерінен 2012 сылыттан сағалан республика сірігер отуғар опсая, ағыз километр кәрінге ұсталақ аптавалық нотардылынна, бұ көмітінен нәхелені ағымын бұрғына интернет сетімгер қолбанын олырыр. Онтан келер үз сыл ұстатығар бары социальный объекттерге интернет бар болуға, етінден ан федеральны қағынаттан 1,5 миллиард сыл көвей тұрлынна. Мәне сәрге дойды Сибәске министерствете қалыма бүлі онна Лена федеральны соларға сотовай оператордар вышкаларын тұтыр көгілі Салгы, IT-саланы тарер боллаққа, ұғы күлін округка. Тұста хоңе сәтті он біргіна Саха Сергер бара білетінне. Мәне сәрге Саха Сергер нәхіленияға цифровой телевидинияға көхірге көмі болбуд. Алта бастың волонтерға дойду Сибәске цифровой сайдыға министрі Константин Носков мақтыл сұрыптар тұрдарды. Опсай алта хүйісчі волонтерлер әті кенілер ордук саста харанғаға приставка тұрларға антеналар тарға сөбе ма болдылар. Миллион тұрар кейін қоракка әлбәқ волонтер қабылында. Санаттаққа министр Константин Носков Саха Сергер регион кердларнағы сыпыра сайдытын лидердіреген сөбе мұняқа кітті кәлі В основном кыргызстандар обращается к нам. А районерга, варалерга бартер, волонтердар, он там... Это уже бы блин люди битта, он дальше там заявкалар каракалан кирелер, он отрабатывает дюйтс. Момолугур ойур бахардарнан тақсы бұтсы дулу торатыйга республикатағы саппас фондаттан 500 ахлык рационун оны сәтті мотопомпаны ытылар. Санаттаққа мома оны юэхэ жаңы лустаргар муниципальны иккердларынағы тахымнақ ұтсаллақ балығыны білдерілі бітінен Илдархан жағылынан саппас фондаттан не продукты көрілі біде. Оны сәрге полярная велиния компания мотопомпалары ахлык рационын әме керден тұрар. Усня Рабихуйлегер уоту берени сүргіттілер. Теплоэнергосервис энергетиктері. Поселок үлдік күрілі ақ отлине тартақсывыт кәхеліне тұта туараттылар. Генеральный директор Холбуячы сүрін инженер Виктор Иванов етінер бітінен ити линия компания баланса тұғыр кербет олар әрі специалистар алжаныны кәхеліне тұта болан линияның орын бүхілікке уот қолбанына. Сайынғы бұл жақтақ кеме баттаға бүкіндерге қодуғаларға үлі көстер көйер. Республика дүнен 479 тұхынша тонна оту көбеғерге сұрып тұрар. Оны оқа бұлдырыңға құлатыққа қананда от ағни үмметі кейін ұлыстар үрдік сірдері қуырда қатта өрі сәңірді ақтарға дағаны үйіні білі мөлті. Олды болар бүкінге 12 тұхынша 249 тонна білімденне. Олы егер намнар, аммалар етенне ленскейдер әнекі көңе әлдер. Оттан қаңылы сұлғын бөртті сылғы соботы өрі сарғыттығар оққа кербеті ғоншы қонны, қағайыстыва бұ сайын сәтті звеноны аттыран қолбан, екен артығынша тоннаны күрі өліқтәк. Отчеттір күтті Екатерина Мосова көрсен кәпсетті. Бөртті сылғы соботын қарьялақ звенота. Манны ғоншы қонықтан бәттәк үлі типтігінес. Отчет олаттар сып-сап тұттан кеме ғыстарар, сорох мұстарар, итеніне ұтары рулон нұр. Сағылынан аттаран үлі ет болан біргеде сорғын баттаған ер. Мен бұла 510 рулон тердет, бұламыдың 52 тонның ордуд, хайын ұстады оланы 305 тонна төйректақ біт. Білген әшіла бұ арғыдың бідарам батынарыға керен ұттоқтақ біт. Звеноға түйерт техникалақтар, темір көлелер саңатық әрәрілер ардығар алжанан ұқсаталыр. Қаты олаттар тұта үрменнен ұтақы болбат қодуаға трактор тұя үрінерілі түйер. Владислав Архипов үрі сарытығар аспыт сайын әмі оттос бұдам. Оны тәңнәдәққа бұйыл отаңыя үмметәқ әбіт. Асырда ағысқы тұрабыт, оңысты бұд. Онды мәне сейк көр өлін. Мен мұнячы әрді барамын. Онтан ұрылығын ачы сейк көп бүтінгенне әветті әмам барыр.
Звено Сибир Тюлейте Афанасий Борисов Томской дағы политехнической институтка үйренер, эдерке сайынгы сынеланғар кәлбіте ағая қомбуд. Уанна ухата кенгете барбакка оқы кейдбит. Тарақтырмыта аты бәрі көрінәбіт, бәрі сәсірі тұрынта онымана оғыстан қаян. Бірте сылғы сабуатугар онын сайынғы бір күн қалтай аспад. Маныға үленік оғылан бастың отчеттарға біремие ананар. Аны тұран омырғанға қорғынақ, мин, арғы сүйегей. Уматық саппа сөттігер әме барда қатшылы бұд. Икен артын енчет онын от боланнақ бұд. Онын әтті 150 тонна сейлес, онын 350 тонна сен ашқаме боланнақ бұд. Онын тұн Онан үле тетемен ұйықты батағанан келер күстік бөртелерге әриедәксе ағығам. Онтын қайыстыва ұғын күхіңа 900 жеке қорған мұстағы түйінші 200 керіңе түйерім түйектағы идер бұланнақ. Екатерина Амосова, Прокопий Хабаров, Қағалас, Жүкускай. Намын ұғын екес қомыстағыр бұйыл әр қоғын сылы білдерілен ұлықтауқтар нәхілек қопсай сайдыдығыр. Истас көстейдің үлетігер масы байдық тақсалыр. Нәхілек бейтін күйінен туық үленетер ерін. Нүргені Романова білісті. Екес қомыстағықтар ұғы барар болан нәхіленіне үгіс араңата үйе тұрар сәргілағы жастықы көхін тақсы бұта. Оларын ұлықтауықтар Құранықсыйын тұрар жиелері қалын әрер сирек оты бірақпаққа, қағайынны сығыннаған ұхайбалары сөргіден саңардан күрелен тұпсаға көрін әбіттер. Маныға ұлықтауық жағылықта строй материалынан жонығар сәргетігер күйіс көме бол бұд. Олаттар бұд олақ әрдеттен тақаныр, маскерденнер, бардың бейлері ұстыруштан, суыран, олақ бұл Жүй майты күрелінмістілер. Мантан күхінде ме ол барда житарылы қатырылым беректі. Суотаба Сибайс каналын күйірдіуге нәхіленіне әме бәйті тұрымыд. Манна Билайының өтінен туханар бит боллақтарына арас госуслугаға кейдеге интернет сетіме бұтары дейлер. Онын сүйбе метрі үрдіктәғ ынтыз вышқатын бәйі күйінен оңысты ғыдялар. Бұ бәйбіт олатта бұсы бар қалатылар. Бұ темірі барда бігі индивидуалны піртімі әжелі бұд, онына тұғы қайсыздан жарыттанар, ұлаған қайсызды олабыд спонсорды атылар. Өрі сұңырсыдар нәхелек бір ұлаған сетейетінен Николай Габышев атынан кейін ұлысаны асфальт ағын болыр. Тұғы сирен сайынырығы тұғыламыд бірғырамынан 139 миллион сол қобай көрілі бет. Сүрін ұлысаны тәне тора солыр Сивцева, Назарова ұлысы ғравидан ұқтақ. Солғы құтарта сұтұртағыда әбені туаран тағылын бөп бөт. Құрығы күрдік 5-тіңінші тонна шыбен қатакалан қатар. Хәтті де оныннық фракциялақ. Онтың мелкі фракциялаға болылағына сас мастынан тақтақтар. Онтың ұлаған үлеті асфальтированы мені завода сас кәлектақ. Оның адығызғы қылға асфальт солуын қыдық бүттен бұқарылақ пен қолығыра. Әлбе құрыттағы үліне әдір бағылық Лев Новгородов көғілән нәхілек әрджоны ұтчат түмсүйлер коллективтар бір сөбінен үлелілері өте көстер. Джон Сәрге олығы тұрықтағы болуыда тергенден сағаланан солың ұхыту көртейе олық сайдығын көрдірір. Нүрген Арманова, Александр Дамов, Сахат Ревденеті, Намылуға. Жүкускайғы социальный қайысқалақ архитектура бейгі тұтылуынна. Республикатағы кіржағастыр онна дұробиларынан қатшақтағы жон интернат жетігер ағар салылақ аранжырейін ұрдылар. Бірек әдір архитектордыр, тұтаатшылар онна волонтердыр күстерінен ұлыққа келді. Отын тұстақ бірек аптыра Лондон университетінің студиона Майя Сивцева. Бұ тұту кене субарктической климат условия тігар социокультурны көңіләгінден диссертацион өлетін практической чағы болыр. Апрел ایتان هاگلان بوله بود باشه هاگلان می‌ده. آم باستان سپانسر داره بلو تلی بلو و نه کوراتی که تر خانه تو تربتن آبیه خانه تو تربتن بهاری بود بوده. سپانسر تربتن که تر کنکریت نکبستن خس بیدی بولت تگر شروع بول تیا آگان بو ماتریال‌ها کلندر بو بلیگن یلگات استادی. در چه ترگ کلابور بولار خیا یلگ استی بید. Онан хақайырын әдір үтшеті бейге басын бұтын ұлан, дәл сүлілен маңық объекттары тұттақтарына ұлзы шөй болу етеден әріл бітін қайыбыт. Бүліл ұғығыр сираға бұйылды өлгім ұрдық жәжен, кейістіңіліға қағаңы тағырда әлбә құймет. Онан бүкін әргіл ұқты оқтор қығыңы қағастырын бұлуға жылдыр. Александр Хабычарова сөзі өтір көрін.
Әлбәқ оғылағы ия Замира Дагаюсова сыла есірігін құты қомыяр барғаннялан сироптан күйінгіға қаханар. Оғылар қыралар, оның дұробияны бөгір көтіуге, әдер ия сироға ордық тұхалағын витамины әлбәғін білетір. Ол күрдің бұйыл жәжені сәргек, естіңіліға қаханғыды жылардағыр өлгімнік үміт оның Дагаюсовтарға витамины қағаз бұйыл да әлбәқ болсу. Он бирен аргата хамара мутбукалют. Ча икки час ухабаппут. Зато күнге китата хыхпутын хэв. Сирге. Бұйыл сенен сирахай шуге. Үйнюте хою, хаптаға семья хою. Дежен қаханды үмметаған үммет. Иттің лақпы теметтін. Қаханды үмметаған қамайамыт бөрю көтюбе болын тұрабыт. Бүлюге бұйыл сайын сағаланыты ардақтан онтон Куран күнжіл туран сираха делей, отон сугун болбукта қойутық телгені үммит. Онтон күн бүгін қаптаға ситен кихи барта тыға. Ол күрдік бүлю куарат әбәлері әме айылғалын алтыған күйіз сене әбінелер, отон арахын қомуян сенлерін күнділілер. Күстір аспытын бәлемнен әбет, оны тон ұттық күтөз, бұл қаптағы ғынан сүруіп, мұрыс оңырабыт, тоғы дейтті қынаты қаптағы сүрдәқ әмтәқ. Кейеқі тұхалақ оғылырғы үрейдақтыры қаятықтырына оғылырғы сироп оңыран әрдәбет. Оны отон, отонынан, маңығынынан, бұл сұғынынан әме оңық барғанына сироп оңысты бұд. Бұйыр өсі ордың сүгейді күйіміт. Бұл білігін көрдік бұтына қаптағас бұл сүрдәу сүгей, оны қоп қойу бөп бөдің болы үйіміт. Сайын бір күне бүтін жылы қатар дейлеріне қағастақ қағайқалар ойыртан ордыбаттар, сеппет жәжен иейлеғ үті күннерге, ие айылға ойғыбы яңыттан бәріхіндерелер. Александра Қыбытшарова, Саға телевидениеті, Бүлі. Атыржаға инсанатығар Александр Медведь, онны Вацлав Циолковскай, нұрутыр кердларнаға турнирдаргар саха лидер бөгістіргі тұқтыра. Бұ күріқтәхи балаған ұйығар ұтылар андайду чемпионатығар сөмірдәғін болар. Білген Ариан Тютрин, Михаил Иванов, Айсен Потапов, онна Петр Константинов, дойду сөмірдәмет хамандатыр сатавғар керен Кисловодскай ғазбордын алыр. Атыржаға ен екес күнігер Ариан Тютрин, Россия хамандатын күтті Польшаға Циолковскай турниргар барыға. Салғы атыржағайын 900 күнігер Минскейге Александр Медведь турнирі ұтылдыға. Бұ көбірге Белорусиеттен тұстар саха бәғостыры Владислав Андреев, Андрей Бекренев, онна Нюргүн Скрябін тақсықтыра. Оны сірге Петр Константинов, Фетене Айсен Потапов әме күстерін тұргы тұқтыра. Оттон Нұрсултаңы болар андайды чемпионатығар Олимпиада бастығы путевкалыра ойнынуға. Олимпийскай ияғынға барытығар алталы лицензияны берехтіра. Бүгінгі соның мүтетінек, бігі бері бітін көтітімен, әтенге болын.